Shalom, selamat bertemu dalam kebaktian pertengahan minggu. Mari kita memuji Tuhan dengan menyanyikan beberapa buah lagu. Lagu pertama, LPMI nomor 101, Giram. Oke, terima kasih. Lagu kedua, LPMI nomor 60, Ku Nyanyi Cinta Yesus.
Oke, terima kasih. Lagu ketiga LPMI nomor 8. Nyanyilah. Terima kasih. Pada masa ini saya serahkan tugas seterusnya kepada pemimpin acara. Terima kasih kepada Valentino yang telah memimpin kita dalam acara lagu pujian sebentar tadi. Saya Vesenita sebagai pemimpin acara mengucapkan shalom dan selamat berbakti bersama melalui ruangan Zoom pada malam ini. Selepas ini kita akan menyanyikan lagu tema dan seterusnya doa pembuka akan dilayangkan oleh Rokian Adam. Selepas doa buka, kita akan mendengar lagu istimewa yang akan disampaikan oleh The Genesis Voices Junior. Baiklah, mari kita nyanyikan lagu tema I Will Go. I hear the voice of Jesus calling. My answer is I will go. I see the need of people crying. My answer is I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Mari kita berdoa, saya pimpin dalam doa. Tuhan Allah di surga, dikuduskanlah namamu, jadilah kehendak-Mu di bumi sama seperti di surga. Pada malam ini kami bersyukur kepada Tuhan. Kami memohon
Kiranya Tuhan bersama kami dalam kebaktian Zoom pada malam ini. Berkatilah acara kebaktian kami, supaya ianya berjalan dengan lancar. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih The Genesis Voices Junior. Pada masa ini, kita akan mendengar pelajaran yang akan disampaikan oleh Vanessa Daim, dan selepas saja pelajaran ini tamat, kita dipimpin doa oleh Elder Solitin. Baiklah, masa dan tempat ini saya serahkan kepada Vanessa. Shalom untuk kita semua. Nama saya Vanessa Daim dan saya akan mengongsikan sebuah pelajaran yang bertajuk Bagaimanakah saya tahu kehendak Tuhan? Soalan apakah kehendak Tuhan untuk hidup saya boleh menjadi perkara yang mengelirukan bagi banyak orang, sampai menangguhkan hidup sehingga mendengar daripada Tuhan. Sebenarnya kita sudah mendengar daripada Tuhan. Untuk memahami kehendak Tuhan, kita mesti membaca Alkitab untuk mendapatkan bimbingan. Orang-orang yang ada di sekeliling kita juga ada memberikan pandangan dan nasihat untuk hidup kita. Tapi, adalah penting untuk kita mencari kebenaran Tuhan di atas segalanya. Tiada pemikiran manusia yang boleh menggantikan apa yang kita jumpa dalam Alkitab. Daripada bertanya, apakah kehendak Tuhan untuk hidup saya? Mungkin kita harus tanya yang lebih mudah dan mendalam. Apakah kehendak Tuhan? Ini tidak bermakna bahwa Tuhan tidak mempunyai rancangan yang baik untuk kita secara khusus. Ia juga tidak bermakna bahwa Tuhan tidak mengambil berat tentang kita. Dan ini tidak bermakna Tuhan tidak menganugerahkan kita untuk melakukan perkara-perkara tertentu di bumi. Rancangan Tuhan di bumi adalah untuk mencapai tujuannya, bukan tujuan kita. Sesetengah perkara mudah difahami, manakala yang lain memerlukan iman dan kesabaran. Lukas 12 ayat 6 dan 7 mengatakan, bukankah burung pipit dijual 5 ekor 2 duit? Sungguh pun demikian, tidak seekor pun daripadanya yang dilupakan Allah. Bahkan, rambut kepalamu pun dihitung semuanya. Karena itu jangan takut, karena kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Kita berharga di mata Tuhan. Tuhan tahu semuanya tentang keperluan-keperluan kita, masalah-masalah hidup, dan Tuhan tidak
pernah melupakan kita. Beberapa ayat dalam Alkitab memberitahu kita dengan tepat apa yang dimaksudkan untuk melakukan kehendak Tuhan. Maksudnya, ada kehendak Tuhan yang boleh diketahui kalau baca ayat-ayat ini. Ada beberapa ayat di sini, salah satu ialah dari 1 Tesalonika 5 ayat 16 hingga 18 memberitahu kita untuk bersukacita selalu, berdoa selalu, dan bersyukur selalu. 1 Petrus 2 ayat 15 memberitahu untuk berbuat baik. 1 Tesalonika 4 ayat 3 untuk tidak berzina. Nah, ada sebenarnya banyak lagi perintah daripada Tuhan dalam Alkitab. Saya ambil poin-poin dari ini ayat. Kalau mau baca ayat full dia, boleh baca di Bible. Matius 22 ayat 37 hingga 39 memberitahu kita untuk mengasihi Tuhan dan sesama manusia. Efesus 4 ayat 29 untuk tidak mengeluarkan perkataan kotor dari mulut. Matius 5 ayat 21 hingga 26 untuk jangan membunuh. Kolose 3 ayat 9 untuk jangan berdusta. Lukas 12 ayat 33 untuk bermurah hati. Dan Filipi 2 ayat 4 untuk menolong orang lain. Kadang-kadang kita fokus kepada kehendak Tuhan yang tidak diketahui oleh kita, yaitu yang misteri, dan melupakan kehendak Tuhan yang diketahui. Karena kehendak Tuhan yang tidak diketahui atau misteri dianggap jauh lebih menggembirakan dan agung. Kehendak Tuhan yang diketahui seperti yang saya share di slide tadi, merangkumi banyak perkara yang boleh dan tidak boleh dilakukan. Kadang-kadang dianggap membosankan sebab ada sudah ditulis dalam Alkitab dan sudah balik-balik dibaca. Bila kita tidak pedulikan perintah dalam Alkitab tadi, ya seperti kita mau tahu apa yang Tuhan ada untuk kita esok, tapi kita tidak taat kepadanya hari ini. Kita mungkin tidak tahu masa depan, tapi kita tahu bahwa Tuhan mau kita bersyukur, mengasihi, atau membantu orang lain pada hari ini. Tuhan sedang mencari orang yang beriman, setia dalam perkara kecil, karena perkara-perkara kecil yang kelihatan biasa dalam hidup ini memberi kita gambaran tentang rancangan Tuhan yang lebih besar. Lukas 16 ayat 10 mengatakan, barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Kunci dia setia dalam perkara kecil. Terlalu banyak kehendak Tuhan yang kita tidak tahu. Walaupun kita tidak dapat tahu semuanya, kita tahu bahwa rencana Tuhan ada yang terbaik, menyenangkan, dan sempurna, dan kita pasti akan menyetujuinya. Tetapi kita perlu biarkan pikiran kita diubah oleh kuasa Tuhan. Itu merupakan satu cabaran sebab kita dikelilingi oleh pengaruh duniawi. Untuk memahami mana-mana bahagian kehendak Tuhan yang tidak diketahui, kita perlu membawa kepadanya minda kita yang telah berubah. Kita mempunyai minda yang diperbaharui dan diubah apabila kita berusaha untuk mengikuti dia dalam perintah Tuhan seperti yang kita tahu tadi. Dan sebenarnya ada lebih banyak lagi, tapi saya tidak dapat share semuanya. Pikirkan seperti ini. Apabila kita hidup dalam dosa atau menyerah kepada setiap godaan, macam mana kita dapat benar-benar memahami apa yang terbaik dari Tuhan? Kita tertanya-tanya kenapa kita tidak dapat merasakan kemana Tuhan membawa kita. Dan ini disebabkan hidup kita boleh dipenuhi dengan keseronokan dunia. Tetapi apabila kita mematuhi kehendak Tuhan yang diketahui, bukankah lebih mudah untuk mengetahui kehendak Tuhan yang tidak diketahui karena pikiran kita telah berubah? Hari ini,
Mulakan peluang kita untuk tidak peduli dengan standar yang diletakkan oleh masyarakat kita sebagai kebenaran. Supaya Tuhan menyatakan rencana misteri Dia kepada kita dalam waktu yang sempurna. Seberapa spesifik kehendak Tuhan? Tadi kita sudah tahu tentang kehendak Tuhan yang diketahui dan tidak diketahui. Yang diketahui ada dalam Alkitab, dan yang tidak diketahui pula boleh kena tahu apabila kita aplikasikan yang diketahui dalam hidup kita. Tapi kita juga mau tahu betapa spesifiknya rencana Tuhan. Kita mau tahu adakah perlu membeli kereta ini atau kereta itu, kerja ini atau kerja itu, kawin dengan dia atau orang lain. Kita mau tahu keputusan dari Tuhan sama ada ini atau itu. Alkitab tidak menjawab soalan sebegini secara khusus. Dan juga tidak berkata, kamu patut kerja polis atau kawin dengan si dia tahun depan. Tapi itu tidak bermakna Tuhan tidak akan menjawab doa tertentu yang kita doakan. Tuhan mengasihi kita dan sering mengejutkan kita dengan apa yang kita minta. Bawa soalan khusus kita tadi kepada Tuhan. Lihat bagaimana keinginan dan soalan kita selaras dengan kebenaran daripada firman Tuhan. Jadikan firman Tuhan sebagai panduan kita, kerana ia membantu kita dalam membuat keputusan. Semasa kita berdoa memohon hikmat dan kebijaksanaan, pertimbangkan untuk tanya soalan-soalan ini. Adakah pilihan ini bercanggah dengan kebenaran Tuhan? Adakah ini keputusan yang paling bijak? Adakah sebarang ketakutan membimbing keputusan saya? Adakah saya akan menyesal dalam masa seminggu, sebulan, setahun, atau 10 tahun? Jalan manakah yang paling membawa saya ke damaian? Adakah saya telah mencari kebijaksanaan Tuhan? Kita selalu hidup dengan takut kalau terbuat pilihan yang salah. Mungkin pilihan yang salah sekarang selalunya membawa kita kepada membuat pilihan yang lebih baik pada masa akan datang. Untuk soalan 3 tadi, adakah sebarang ketakutan membimbing keputusan saya? Ada satu kata-kata di sini. Jangan balas ketika kamu marah. Jangan berjanji ketika kamu gembira. Dan jangan buat keputusan ketika kamu sedih. Sebab, kebanyakan keputusan yang dibuat berdasarkan emosi akan membuat kita menyesal. Apabila bercakap tentang kehendak Tuhan, banyak lagi yang kita tahu daripada yang kita tidak tahu. Daripada selalu fikir apa yang kita ingin tahu tentang rancangan besar dan misteri Tuhan, bagaimana kalau kita fokus untuk menjadi seperti yang Tuhan mau? Apabila kita melakukan ini, kita akan tahu apa yang patut kita lakukan. Yang paling utama ialah mengasihi Tuhan. Selepas itu, kasihi sesamamu dan jadikan bangsa murid Tuhan atau menyebarkan Injil Tuhan kepada orang lain. Ayat dalam Matius 22 ayat 37 hingga 39 menjadi ayat pendukung untuk pelajaran hari ini. Jawab Yesus kepadanya, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Kasihi Tuhan dan satu sama lain. Apabila kita menumpukan pada panggilan terpenting yang Tuhan telah berikan, kita akan menjadi kurang sibuk dengan bahagian misteri yang tidak diketahui dari rencana Tuhan. Dan apabila kita meninggalkan hal duniawi dan memilih untuk memperbaharui pikiran kita, melakukan seperti firman Tuhan, rencana yang baik dan sempurna akan dinyatakan kepada kita. Itu saja yang saya dapat kongsikan pada hari ini. Yang baik datang dari Tuhan dan yang buruk dari kelemahan saya sendiri.
Itu saja, terima kasih. Tuhan memberkati kita semua.